Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, my dear students. How is your life? It is nice to see you again. Okay, my beloved students, it is meeting. I'd like to continue the material that Mrs. Harini gave you last week. Ya, saya Ibu Pujisyah Handayani pada kesempatan kali ini akan meneruskan materi yang diberikan oleh Ibu Harini minggu yang lalu, yaitu chapter 5 KD 3.4 dan 4.4 tentang meminta dan memberi informasi tentang kualitas orang, binatang, dan benda untuk mengidentifikasi, mengkritik, atau memujinya. Well, in this meeting, I'd like to give you the material about praising and criticizing people, animals, and things. Now we begin the first one. Kita mulai dengan yang pertama, yaitu praising people, animals, and things. Kita belajar memuji orang, binatang, atau benda-benda. Study the following dialogue and then practice to read them. Kalian pelajari dialog-dialog berikut ini, kemudian praktis, latihlah untuk membaca nyaring. Dan jangan lupa kalian perhatikan kata yang saya beri warna biru, ini adalah kata sifat atau adjektif, dan yang saya beri merah, ini adalah kata benda atau noun. Oke, dialog yang pertama antara Lina dan Siti. Lisa is a very helpful girl. Yeah, she is. We know that she is a diligent girl too. And she is a beautiful girl, right? She has a pointed nose and a pair of big eyes. Kalian lihat ini ada kata yang dicetak biru, helpful, tadi kata sifat. Girl, gadis. Ya, jadi gadis yang helpful. Ya, gadis yang suka menolong. Kemudian ada diligent girl. Diligent kata sifat, girl kata benda. Gadis yang rajin. Beautiful girl kata sifatnya beautiful, girl kata benda, menjadi gadis yang cantik. Pointed nose kata sifatnya pointed, kata bendanya nose, hidung yang mancung. Kemudian big eyes kata sifatnya big, kata bendanya eyes. Big eyes, mata yang bulat, mata yang besar. Kemudian kita sampai pada dialog yang kedua antara Siti dan Benny. Look at the giraffes. They have curly eyelashes. Their eyelashes are adorable. And look at the zebras. They have black and white stripes on their bodies. Their stripes are wonderful. Guys, do you know that each zebra has different pattern? They do? That's very interesting. Kalian lihat yang diberi warna biru ini curly, ya, curly kata sifat, keriting, eyelashes, ya, eyelashes bulu mata, ya, bulu mata yang apa? Lentik, ya. Kemudian black and white kata sifat, kata bendanya stripes, lorek, ya, lorek berwarna hitam dan putih. And then different pattern. Different kata sifat, berbeda, pattern, pola, ya, different pattern, jadi pola yang berbeda. Next please, dialogue 3 antara Caca dan Lily, ya. I have a new baby doll. What does it look like? It is very lovely doll. It is pink. It has chubby cheeks, a flat nose, and a pair of blue eyes. Wow,
I can imagine how beautiful it is. You are right. I like it very much. Ya, kalian lihat lagi yang saya beri warna biru, new, baru. Kemudian kata bendanya baby doll, boneka bayi. Ya, jadi boneka bayi yang baru. Lovely doll, lovely kata sifat, kata bendanya doll, ya, boneka yang menyenangkan. Chubby cheeks, ya, kata sifatnya chubby, tembem. Kemudian cheeknya kata benda pipi yang tembem, pipi yang montok. Flat nose, kata sifatnya flat, pesek. Nose kata benda, flat nose, hidung yang pesek. Blue eyes, blue kata sifat, warna biru. Eyes kata benda, mata, mata berwarna biru. Well, children, now pay attention to the note 1. Ya, kalian perhatikan note 1, catatan yang pertama, yaitu tentang noun phrase yang telah kalian dapatkan pada semester Gasal kemarin, ya. Tolong buka buku catatan kembali tentang noun phrase. Jadi tadi di dalam dialog 1, dialog 2, dialog 3 ini terdapat noun phrase. Kita ulang kembali, noun phrase itu apa? Noun phrase adalah sekelompok kata yang terdiri dari adjektif, kata sifat, ya, yang menerangkan, dan noun, kata benda yang diterangkan. Saya ambil dari contoh dialog yang pertama tadi, ada helpful girl. Helpful ini kata sifat, menerangkan, girl kata benda. Jadi gadis yang suka menolong. Curly eyelashes, kata sifatnya curly, kata bendanya eyelashes, ya. Jadi curly lentik menerangkan kata benda bulu mata. Lovely doll, ya. Lovely kata sifat menerangkan kata benda doll, boneka. Jadi boneka yang menyenangkan. Now I would like to give you the exercise, ya. Saya beri kalian latihan. Identify the noun phrase that you met in each dialogue. Jadi nanti kamu cari noun phrase yang kamu temui di dalam dialog tadi, dialog 1, 2, 3. And make the list of the noun phrase that you find. Buat daftar noun phrase yang kalian temukan. Contoh, ya, example. Dialog 1 tadi kan ada noun phrase-nya helpful girl. Nanti kamu cari noun phrase yang lainnya. Dialog 2 ada kata curly eyelashes. Kamu cari noun phrase yang lainnya. Kemudian dialog 3 ada lovely doll. Kamu cari noun phrase yang lainnya. Well, my students, now pay attention to the note 2. Kalian perhatikan pada catatan yang kedua. Okay, here are the examples if we want to praise people, animal, and things. Jadi ini adalah cara bagaimana kita memuji orang, binatang, atau barang-barang. Kita ambil contoh dari dialog tadi, yaitu she is a helpful girl. Ya, she is a helpful girl. Dia itu adalah gadis yang suka menolong. Jadi kita memujinya. She is a diligent girl. Ini masih dialog yang pertama, ya. She is a diligent girl. Dia itu gadis yang rajin. She is a beautiful girl. Dia gadis yang cantik. Oke, untuk contoh berikutnya tolong kalian baca dan kalian pelajari sendiri. Berikut ini ada di dalam dialog 2 dan dialog 3. Well, my students, now we come to the next dialogue, ya.
Perintahnya sama seperti tadi, study the following dialogues and then practice to read them. Kalian pelajari dialog berikut ini, kemudian tolong kalian latih untuk membaca nyaring. Perhatikan kalimat yang dicetak tebal. Oke, dialog 4 ini antara Lina dan Siti. Oke, are you ready? Oke, kita mulai dengan Lina. I have a cat. What does she look like? What does she look like, ya? Kemudian, well, she is cute. She has a long tail. Her fur is white and soft. What is she like? She is very friendly and playful. Wow, that's interesting. Oke, yang dicetak tebal tadi apa? What does she look like? Artinya dia atau kucing tadi ya, ini seperti apa? Jadi menanyakan apa? Gambaran fisik kucingnya itu seperti apa, ya. Kemudian yang what is she like? What is she like? Ini menanyakan sifat kucing itu seperti apa, ya. Sifatnya kucing seperti apa. And then dialogue 5 antara Intan dan Vera. Do you know Maudy Ayunda, Vera? Yes, I know. She's my idol. What does she look like? She is beautiful. She has long black hair. Her nose is pointed. She has a pair of round brown eyes. Wow, how beautiful she is. And what does she like? I think she is a nice girl. She is friendly and she is very helpful. Ya. Yang dicetak tebal, what does she look like? Jadi gambaran fisik dari dia siapa? Dia Maudy Ayunda itu seperti apa? Ini jawabannya she is beautiful, ya, dia cantik. She has long black hair. Dia punya rambut yang panjang. Her nose is pointed, hidungnya mancung, ya. She has a pair of round brown eyes. Dia punya sepasang mata yang bulat dan berwarna coklat. Kemudian what does she like? Ini karakternya, sifatnya seperti apa, ya? Sifatnya I think she is a nice girl. Saya kira ini dia gadis yang nice, ya, yang bagus, yang baik. She is friendly. Dia ramah. And she is very helpful, ya. Dia suka membantu. Now we come to grammar focus, ya. Kita sampai pada grammar atau tata bahasa. Asking for information related to the qualities of animals, people, things, and places, ya. Sekarang number 1. To ask for information of physical appearance, we use. Jadi kalau kita ingin menanyakan gambaran fisik atau wujud fisiknya, kita menggunakan pola what plus does plus subject plus look like. Ini nanti subjeknya subjeknya he, she, it, dan kata benda tunggal. Yang satunya what plus do plus subject plus look like. Ini jika subjeknya I, you, we, they, dan kata benda jamak. Ya, contohnya example Yosi dan Andik, ya. Yosi bertanya, what does your room look like? Menanyakan apa tadi? Gambaran fisik, ya. Kamarmu itu seperti apa, ya? My room is big. It has a door and 2 windows. Jadi kamar saya ini besar dan punya 1 pintu dan 2 jendela. Oke, contoh yang kedua, Ridwan dan Wawan. What do the cheetahs look like?
Ya, what do the cheetahs look like? Gambaran fisik dari cheetah itu seperti apa? They have long body. Ya, cheetah punya badan yang panjang. Now we come to number 2. To ask for information of physical appearance, behavior, and characters. We know, ya, jadi kita ingin menanyakan kepribadian, sifat atau tingkah laku, karakter, ya. Kita menggunakan what plus is plus subject plus like, ya. Ini subjeknya jika he, she, it, kata benda tunggal. Kemudian what plus are plus subject plus like. Ini kalau subjeknya I, you, we, they, kata benda jamak. Contoh antara Hafid dan Rizky. What is the lion like? Ya, jadi sifat lion itu seperti apa? The lion is fierce. Ya, lion itu menakutkan, mengerikan. Contoh yang kedua, Yuli dan Anis. What is your aunt like? She is patient and friendly. Ya, jadi bibimu itu seperti apa? Tantemu itu seperti apa kepribadiannya? Jawabannya, she is patient and friendly. Dia itu orangnya penyabar dan ramah. Well, my beloved students, now we come to the exercise. Kita sampai pada latihan. Make question and answer to ask the qualities of physical and appearance, behavior, character of animal, people, thing, and places. Ya, jadi buatlah pertanyaan dan kemudian dijawab yang menanyakan kualitas dari fisik atau penampilan atau tingkah laku dari binatang, orang, barang, atau tempat. Oke, contohnya ini ada kalimat Lisa is a diligent girl. Lisa adalah gadis yang rajin, ya. Karena gadis yang rajin ini adalah sifat atau karakter, bukan fisiknya. Jadi nanti pertanyaannya memakai apa? What is Lisa like? Ya. What is Lisa like? Lisa itu karakter atau sifatnya seperti apa? Jawabannya, she is a diligent girl. Atau she is diligent boleh ya. She is diligent. Oke, number 2. Ini ada kalimat Bimo has curly short hair. Bimo mempunyai curly short hair. Ya, rambut pendek dan keriting. Bimo punya rambut pendek keriting. Berarti ini menerangkan sifat atau wujud atau gambaran fisiknya. Ya, jadi nanti kalau menanyakan sifatnya kita pakai apa? Dalam catatan tadi ada ya. Kalau menanyakan gambaran fisik kita pakai apa? Oke, number 2. My little sister's eyes are slanted. Iya, mata adik saya slanted. Ya, apa? Sipit. Ya, ini gambaran fisik atau kepribadian atau sifat ya. Nanti kamu tentukan. Number 3, snake is a wild and dangerous reptile. Ya, ular ini adalah reptil yang buas dan berbahaya. Jadi menyatakan sifat atau wujud fisiknya ya, kamu tentukan. Number 4, Mr. Hasan is a patient teacher. Pak Hasan ini orang yang penyabar. Ini kepribadian atau gambaran fisik ya. 5, the students in Dito's class are diligent and respectful. Ya, murid-murid di kelas Dito ini rajin dan penuh rasa hormat. Ini karakter, sifat atau gambaran fisik. Ya, kamu tentukan. Number 6, my mother
is my mother has a new round blue face. Ya, ibu saya mempunyai vase yang bulat dan berwarna biru. Ya, ini nanti vase bulat berwarna biru ini menyatakan gambaran fisik atau sifat. Well, my beloved students, now we come to the second part, bagian yang kedua, yaitu kita akan mengkritik orang, binatang, atau benda-benda, ya. Oke, let's have a look to dialogue 6. Ini antara Dayu dan Siti, ya. Kalian perhatikan kalimat yang dicetak tebal. Oke, Dayu, kita mulai dengan Dayu. You look angry, Siti. What's wrong with you? Ya. Jawaban Siti, Nita did the bad thing. Ya, she cheated during the test, but she got a score better than I did. That's too bad, but please be patient. Being angry will not change anything. Yang dicetak tebal, Nita did the bad thing. Ya, Nita melakukan hal yang jelek. Jadi ini mengkritik ya. Nita melakukan hal yang jelek. Hal jeleknya apa? She cheated during the test, ya, but she got a score better than I did. Ya. Dia mencontek selama tes, tapi dia mendapatkan nilai yang lebih bagus dari saya. That's too bad. Sayang sekali. Ya, ini ungkapan mengkritik ini ya. But please be patient, tapi sabarlah. Being angry will not change anything. Marah ini tidak mengubah apapun. Dialogue 7 antara Benny dan Siti. Do you know Cemot Rio's cat? Do you know Cemot Rio's cat? Ya, tahu Cemot kucing Rio? Siti ya. Yes, I do. Something wrong with her? I don't like her. She is too greedy. She ate up my cat's food yesterday. You are right. She is very aggressive. She often attacks my rabbits. Ya, kita lihat. I don't like her. Saya tidak suka kucing itu. Ya. Kenapa? She is too greedy. Jadi mengkritik, saya tidak suka ya. Karena dia terlalu greedy. Apa greedy? Serakah. Yes, you are right. She is very aggressive. Ya, dia sangat agresif. Ya. Agresif dalam ini konotasinya jelek. Karena apa? Dia sering attacks, menyerang kelinci-kelinci saya. Dialogue 8 antara Edo dan Uden. Uden, you look upset. What happened with you? Uden, I'm very disappointed by the quality of the cell phone I bought. It's not as good as in the advertisement. I'm sorry to hear that. Nih, I'm very disappointed. Saya sangat kecewa dengan kualitas dari cellphone HP iPod yang saya beli. Ini mengkritik ya. Saya sangat kecewa dengan kualitas dari HP yang saya beli. It's not as good as in the advertisement. Tidak sebagus di dalam iklan. Okay, now we come to note 3. Kita perhatikan catatan yang ketiga. Ini adalah contoh jika kita ingin mengkritik orang, binatang dan benda. Contoh di dalam dialog tadi ini ada kalimat Nita did the bad thing. Ya. Nita melakukan hal yang jelek. She cheated during the test, but she got a score better than I did. Ya, dia nyontek selama tes, tapi dia mendapatkan nilai yang lebih bagus dari saya. Kemudian ada that's too bad.
Ya, sayang sekali. Oke, my students, yang lainnya ini ada kata I don't like it. Ya, I don't like it, saya tidak suka. Ya, she is too greedy. Dia terlalu greedy, serakah. She ate up my cat's food yesterday. Karena apa alasannya kok serakah ini ya? Dia memakan habis makanan kucing saya kemarin. She is aggressive, very aggressive. Dia sangat agresif ya. Bersifat penyerang ya, agresif. She often attacks my rabbit. Okay. I'm very disappointed by the quality of the cell phone. Saya sangat kecewa dengan kualitas dari HP saya. Ya. Okay. I think that's all the material today. Don't forget to study regularly and do the health protocol ya. Kalian belajar dengan baik, dengan rajin, lakukan protokol kesehatan ya supaya pandemi COVID-19 ini segera berakhir. Kalian segera belajar sesungguhnya, yaitu real class, di dalam real class, kelas yang sebenarnya bertatap muka. Ya oke, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.